Wanita ini semakin tidak nyaman dengan bekas luka di kakinya. Dia adalah wanita yang mengutamakan penampilan dan kecantikannya, karena dia adalah vlogger dengan jutaan follower. Di kamarnya, wanita itu lalu curhat dengan putrinya. Curhatannya itu sangat membuat putrinya Tina shock setelah mendengar pengakuan ibunya bahwa dia sedang jatuh cinta. Tapi bukan dengan siapa-siapa, dia jatuh cinta dengan pria lain. Tina hanya bisa tersenyum, seolah hatinya baik-baik saja. Kembali ke kamarnya, Tina mencurahkan kesedihannya dengan sebuah telur gagak. Nah, kalian akan tahu dari mana Tina mendapatkan telur ini jika menonton di part sebelumnya. Hal menakjubkan terjadi. Saat Tina memegang telur itu, keluar cahaya dan bayangan sesuatu di dalamnya bisa terlihat. Telur burung gagak ini akan membawa bencana bagi Tina dan keluarganya.